Donk, kouma Roshi fek dir, enn semenn inn pase, nou'nn gagn letan, mo ti pou dir dizer sa bidze la. Li enn bidze indizes, plito. Nou'nn gagn letan analize, konpran, sa se enn. E dezieman, al lor terin, a la rankont de la popilasion, pou gete ki zot mood, ki zot panse lor la. Donk, premie konstatasion, li kler e net ke se enn bidze avek enn demars elektoralis. Sa lor la pa pou kapav vinn anbet Morisien. E apre, ena plizier leson a tire. Nou get sa zafer bidze elektoralis la. Talk of the town ou talk of the country, tou dimoun pe koz lor sa 20 000 roupi ki pe aloue a bann zenn ki pe gagn 18 an. 20 000 roupi pou enn zenn. Kan ou get li koumsa a premie vi, li paret interesan. Me, koumti sa koze morisien la, ena enn koze morisien, toultan mo'nn tann mo bann granparan dir sa, mo bann paran osi, lekol kouyon ferme. Setadir ki fo pa pran bann Morisien pou bann inbesil, fode pa vinn dip bann dimoun. Bann zenes bizin led. Bann zenes bizin ankadre. Zot bizin ekipman. Ok? Me pa vinn anbet zot. Sa 20 000 roupi la, ti kapav fer li dan enn fason ekitab. Parski la pe pran kas kontribiab, pe fann sa partou. Selman, pa fer nou dir seki nou pa'nn dir. Nou pa pe dir zenes dan bien, zenes korek. Non, zot bizin led, me ti bizin fer sa dan enn fason ekitab. E sa, pa bizin al fer bel bel letid, mont lor pie koko pou konpran, bann zenes mem lor semin dir ou ki ti bizin fer. Bann fami mem dir ou ki bizin fer. Enn lexanp ki revini partou, ler osi avek lekip Reform, bann An Avan Moris, nou desann lor terin. Get, nou pran enn sinp lexanp, zot. Bann fami ki an difikilte pou bann zanfan ki pa'nn reisi zot lexame SC ou HSC. Me ki sa bann zanfan la bizin fer? Zot al pas seki nou apel GCE. Me lerla, Leta pa donn led pou sa bann dimoun la. Vedir, enn deziem fwa ou enn trwaziem fwa, zot repenalize ankor. Deza, zot pe gagn bann difikilte finansier, souvan sa bann fami la ena bann difikilte sosial. Sa enn kou la, zot pa'nn reisi. Olie donn zot enn deziem sans, me finalman, se enn kout baton ki donn zot. Donk, ti kapav pran sa kas la, ed sa bann dimoun la. E enn lot zafer ankor, e nou kone ki nou pe koze, parski boukou dimoun la, parmi nou bann kamarad zournalis, bann internot ki pe swiv nou, ou sir latab la, nou bann paran de bann zanfan ki pou gagn 18 an, inn gagn 18 an, ti kapav, par exanp, sibvansionn zot permi de kondir. Enn zenn zordi, li anvi vinn indepandan. Me sibvansionn, parski se pa done pas enn permi de kondir, alor ki se enn mari zouti pou li a lavenir dan so lavi de toulezour. Ti kapav sibvansionn sa. Lexanp koumsa, nou ena plizier. Me se pou dir ou, ankor enn fwa, ki sa 20 000 roupi la, se enn zafer elektoralis e tou lapopilasion morisienn, an partikilie bann zenn ki konserne, se di mepri pou zot, koumadir, pe vinn anbet zot, parski eleksion pe koste. E ena ankor enn lot lexanp, hein. Par exanp, pe pran 1000 roupi, pe donn bann vie dimoun. Nou kontan, nou bann vie dimoun. Ok? Me sa osi, ti kapav fer sa d'une façon beaucoup plus réaliste. Nou kone ki plis enn dimoun avanse dan laz, plis li dan lebezwin. Ti kapav donn inpe mwins bann dimoun de 60 a 65 an e inpe plis bann dimoun de 65 an a monte. Parski nou kone kan dimoun la rant dan laz, se la ki li bizin plis lasistans, se la ki li bizin plis medikaman. Donk, ti kapav fer quelque chose de plus équitable. Ankor enn fwa, nou vinn dir, olie ki pran kas kontribiab, zet par lafenet. Deziem pwin ki mo ti anvi met de lavan, ki depi 2 an, 3 an, An Avan Moris, Reform Party pe koz sa ankor enn fwa, se la mise à mort des collectivités locales. Setadir ke lanfan pov dedan, se bann konsey de vilaz ek bann lameri. Konpran mwa bien. Pandan bidze, minis de Finans inn vini, inn fer bann bel, bel deklarasion pou devlopman pei, inn sit enn ta nom vilaz pou fer konpran ki li konn so zeografi. Me ankor enn fwa, dimoun, fode pa pran bann Morisien pou bann inbesil. Ki nou pe trouve? Enn kote la fek ranvway eleksion minisipal. La démocratie est en danger, kokin drwa de vot lamwatie de bann Morisien. Enn. Dezieman, anlev zot pouvwar osi. Tousala ki pou fer? Donn mwayin PPS. Donk, tou sa bann proze ki pe anonse dan bidze la, dan tou sa bann vilaz ou sertenn vil ki konserne, se PPS ki pou benefisie de sa bann fon la. E tou sa, san konsiltasion avek bann dimoun ki lor terin. Zordi, kisannla konn plis bann problem dan tou kwin Moris ki bann konseye de vilaz e bann konseye minisipal? Sa bann dimoun la kone ki problem ena dan zot vilaz e dan zot lavil. Zordi, atas zot lame, koup mwayin, donn mwayin PPS. Ok? Lerla PPS ki pou fer? Ankor enn fwa, samem ki nou pe dir enn bidze elektoralis. Nou ena laprev, nou pa bet ankor enn fwa, tousala pou ki deryer, minis vinn koup riban e minis de Finans e Premie Minis vinn bat lestoma. Donk, ankor lexanp ki montre ki, atraver sa bidze la, Padayachy pa pe konpran ki pe deroule, pa pe anvi konpran. Mo'nn koz sa dan mo konferans de pres ena kelke zour, se enn krim kont lademokrasi, dont les criminels sont le ministre des Infrastructures, le ministre des Collectivités locales. Ankor enn fwa, inn ranvway sa eleksion minisipal la, pa tann minis konserne ditou. La, li gagn mari koudme avek minis de Finans ki vini donn li enn koudme pou verouy lademokrasi. Anlev lemwayin, enn kote, e donn sa bann PPS. Donk, nou fini trouve, ena ankor enn ta lexanp ankor, Roshi pou vinn inpe plis dan ledetay lor la, e zot vini ankor, hein, kone, mo pa enn gran ekonomis kouma nou minis de Finans, me mo ena enn formasion ki kapav permet mwa analiz e konpran sertenn sif. Kouma enn gouvernman gagn kas? Li gagn kas lor linpo sir le reveni e li takse bann profi pou bann antrepriz. Enn kote, ek lot kote, deziem fason pou li gagn kas, se TVA. Ok? Enn kote, linpo lor bann antrepriz ek bann individi, e lot kote, TVA. E ki nou pe trouve lor bann sif ki pe anonse, TVA pou bese, reveni lor, pa TVA ki pou bese, hein, bann reset zenere sur les impôts pou bese. Ok? Me lot kote, TVA, ankor enn fwa, pou pres bann Morisien. E nou kone ki TVA, se enn inpo ki pa fer ladiferans ant pov ek ris. Kan enn pov ou enn ris al aste enn prodwi, toulede pou pey mem tax. E ankor enn fwa, nou minis de Finans fer koumadir li pa konpran sa. Mo pa pou tro long, piske apre nou kapav ekout zot kestion, me avan mo pas laparol a Roshi, ena enn zafer ki mari inportan. Nou pe desann lor terin, zot inn trouve, nou an kontak avek lapopilasion, bann zenn, bann mwin zenn. Mo'nn tann enn depite, mo krwar, ki pe vinn bat lestoma, pe vinn koz feel good factor dan pei. E mwa, mo kapav dir ou, zordi, dimoun per. Souvan, kan nou pe desann lor terin, bann dimoun dir nou koumsa, e, travay zot pe fer avek An Avan Moris, travay ki zot pe fer avek Reform Party, mari korek. Nou ti a kontan angaz nou, me nou gagn per zordi. Ok? Donk, pa kapav vinn fer koumadir pa pe konpran, pa pe trouve, pe koz feel good factor, alor ki ena enn lanbians, enn latmosfer de terer dan lepei. Kifer? Me ena bann lexanp, zordi kouma ou dir enn zafer kont gouvernman, ki ou pa dakor, me ou kone ki pou ariv ou, pa bizin al lwin. Nou trouve ki nou ariv nou kamarad Roshi Badin, ok? Li'nn rod akros tou kalite kiksoz dan so likou. Nou trouve ki'nn ariv nou kamarad Bruno Lorette, nou trouve ki'nn ariv Rama Valayden, nou pe trouve Partou plin dexanp. Non selman pe aret sa bann dimoun la, e nou trouve enn sans zidisier la ki pe fer so travay. Donk, nou dir sa gouvernman la, arete fer dominer. Mo profit de sa lokazion la pou pas sa mesaz la. Arete fer dominer, arete fer intimidasion. Parski lepep pe get sa, lepep gagn per, me li pe retenir. Li pe konpran ki pe deroule dan pei, e lemoman veni, li pou pran bann mezir ki bizin. Mersi, lezami.